hatmi, buna gül hatmi de denir. İşte burada tomurcuk tomurcuk bu şekilde. Şimdi efendim geçmeyen kronik bir öksürüğünüz mü var? Yani bir türlü gidiyorsunuz ya öksürük geçmiyor. Çocuğunuzda mı var? Ne yapacaksınız? Bakın çocuklar için daha kolay bu. Yarım bardak kaynar sütün içine bundan 6-7 tane atıp karıştıracaksınız. Kaynar sütü bardağa dökün. Ondan sonra hafif ılımaya başlayacak. İsterseniz süzün veyahut da dudaklarının arasında süzerek o yarım bardak sütü içecek. Bunu yetişkinler de yapabilir, çocuklar da yapabilir. Günde 2 defa bunu yapın. O geçmeyen kronikleşmiş öksürük bakın nasıl geçiyor. Şimdi buna bir şeyle de destek verebilirsiniz. Keçi boynuzu pekmezi sabah akşam birer yemek kaşığı, çocuklara birer tatlı kaşığı verdiğinizde, evet bunun kullanımı böyle. Hatmi, gül hatmi de denir buna. Geçmeyen kronik öksürüklerde. Efendim süt tamam kullanmayın. Yarım bardaktan biraz fazla suyun içine gene kaç tane atıyoruz Hediye kızım? 5-6 tane. 5-6 tane atıyorsunuz. Evet ve bunu 5 dakika kaynatıyorsunuz. Ilımaya bırakıyorsunuz. Ilıdıktan sonra süzüp bunun suyunu içeceksiniz. Tekrar söylüyorum, içine herhangi bir tatlandırıcı, efendim bal şifadır deyip içine bal ilave etmek yanlış. İşte limon sıkayım içimi daha kolay. Hatmi zaten bu ebegümeci familyasından bir bitkidir. Bir tanesi böyle göstermek istiyorum ben. Bunu böylece atıyoruz. Evet. 5-6 tane. Evet. Peki. Çok ama çok faydasını görecekler. Yani biz o kadar çok şey alıyoruz ki bundan. Yani işte mail atarlar, telefon açıp teşekkür ederler filan. Yani Peki 9 numarada ne var? Hemen ona geçelim.